aktsiooni aegus võidetud, siis 0,2 ei ole enam selline keskpärane ka tänasest bracketi võistlusest. Aga MRT, streetcar, track, klassid, Street B, vasakul rajal Street B 02. Ja, ja, on küll, Audi Coupe ja Erki Hiie parem rada on meil number STB 03, ehk siis Ken Müür, Audi S4. Meie tulemused on osakada 12,557, paremada 13,693. Bracket me laseme jälle rajada, bracket 20.